Senin Dodurga obasına bey olman, ağabeyimin uç beyi seçilmesi, Dodurgaları Türkmen beyleri arasında yüceltecektir. Gayrı obamız güçlüdür. İstikbalimiz önünde kimse duramaz. Doğru dersin ana. Obamızın çektiği onca çile geride kalmıştır. Boyumuzu güzel günler bekler. Bundan böyle her şey obamıza yaraşır olmalı. Yeni şeyler söylemenin, yeni işler yapmanın vakti gelmiştir artık. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Goncagül Hatun, bahar gelmeden kilimhaneyi düzene sokasın. Her şeye ayarlayasın. Çarşıdaki nizamla da bizzat kendim ilgileneceğim. Sen nasıl istersen Tuğtekin Bey. O vakit ben de yarım bıraktığım işimi bitireyim. Hala, seni oraya yalnız göndermem, bilesin. Senin bu işe karışmanı istemiyorum Goncagül. Banu Çiçek yaralı. Halam ikisinin de hakkından gelir evelallah. Merak etmeyiz. Ağabey. Sana diyeceklerim vardır. Konuşmamız gerek. Hayırdır kardeşim? Yine ne işler karıştırırsın? Gel otağa geçelim hele. Burada söylemek münasip değildir. Alpler siz devam edin. Gündoğdu Bey'im. Emir Saadettin Köpek sizi tez kervansaraya bekliyor. Eyvallah. Hazırlanıp geliyorum. Benim bir an evvel gitmem lazım kardeşim. Ne diyeceksen sonra de.